Finding kisung assignment eba project kok borokni bahai ke reference suilainai obosung tini o video ni bisingtwi nailainai naidi norongni reference norok confuse tongo onek borok reference bahai ke suinai borok mannai reference norok no already no rijak tongo syllabus o naidi syllabus norok nugnai khamango suggest reading hinui suijak oro no suijak norok ni srai srai ke suijak tongo bomo norok ni reference ongnai abo norok kisa kaham ke naikhe no saiman thangnai bahai ke reference suinai bo bomo no reference suinai omo haino major minor id jotono no syllabus ni khamao suijak tongo omo haino nadi paper 2 ni bo tongo paper 2 ni nadi romdi jemon nung norok no khulumjago bai Budurai Deborma unit 4 ni obo nadi oro suggest reading o 4 number tongo Deborma Budurai 1997 Kolumtui Rungkhu Agartala Chukrang publication hinai obo norok ni reference ongnai romdi tei kaisa ang bwrwi ongma bai unit 4 ni C number oboni tongo nadi oro suggest reading o 6 number Deborma Sepali 2001 hordipor o rwchabmung Agartala Kokborok Sahitya Songsod obo nungnai reference oboni hingke tei manusung nadi hulung kok sago bulung bisingo oboni reference ongnai suggest reading o 2 number tongo Moraz Singh Chandrokanto 1997 hulung kok sago bulung bisingo Agartala Kokborok Sahitya Sangskriti Songsod norok taibo mahai ketal ketal video nangui tongkha ni channel no subscribe khai tonidi tei jotono hambai।